Soft C example. Rice. Rice মানে ভাত। Mice. Mice মানে ইঁদুর। Cycle. Cycle মানে সাইকেল। Cell. Cell মানে কোষ। Cent. Cent মানে টাকা। Juice. Juice মানে ফলের রস। Voice. Voice মানে কণ্ঠস্বর। Ice. Ice মানে বরফ। Face. Face মানে মুখ। City. City মানে শহর। Center. Center মানে কেন্দ্র। Place. Place মানে জায়গা। Space. Space মানে স্থান। Price. Price মানে দাম। Hard C example. Car. Car মানে গাড়ি। Cub. Cub মানে পশু শাবক। Clip. Clip মানে ক্লিপ। Cone. Cone মানে শঙ্কু। Candle. Candle মানে মোমবাতি। Comb. Comb মানে চিরুনি। Cup. Cup মানে চড় মারা। Cat. Cat মানে বিড়াল। Cake. Cake মানে কেক। Coat. Coat মানে কোট। Cold. Cold মানে ঠান্ডা। Cuddle. Cuddle মানে আলিঙ্গন করা। Castle. Castle মানে দুর্গ। Camel. Camel মানে উট। Cop. Cop মানে পুলিশ।